Hello. Kiza lian hi. Ai vele, hun nai teng cingtaina kipan ta ni maw. In, Lai Siangtho mun khat hong sim ning, mun khat mun nih khawng maw. In tua ciang la khat sa ning, tua ciang patna thungetna tawh zom to ning. Mit zong tung nawn kei na. Matthai a lian 6, a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zon theih nadingun thupi ngaihsut masa zaw unla, thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Mun khat hong sim lai vang maw. Matthai a lian 8, a neu 13. Tua ciangin Jesu in galkap bupa kiangah, "Na innah ciah in, na up bangin hong piang ding hi," a ci hi. Tua hun lai tektek mahin a nasempa a dam hi. Lai Siangtho kammal eite a ding, i tanciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Vekin a ding ni ei le. Nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho-in ka khanlawhsia lametna thak nong guang. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, sung tawntung zong damna nong pia Topa. Pa Pasian, tu kha December kha Topa kum tawp khate Topa nong musak a, Pa Pasian cidam takin nangmah kong biak theih manun Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa tuni-in kong paipih uh mawhna khepnate khempeuh mawhmaina hong pia ngiat ta in. Topa Pasian tuni-in Topa kisa ding late hi zongin ah Topa kigenkhia ding thute hi zong Topa na kammalte hi zongin ah Topa nangman a za ngaite a dingin ah nuntakna nak thak Topa hong hisak ngiat ta in. Topa ka hun uh kipat pan a laizang tawp dong nong gualzawhpih ding uh cin Jesu min suangin thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Matthew a lian 1, a neu 21, amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin, honkhia ding ahih manin, honkhia ding ahih manin, ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Matthai a lian 1, a neu 23. Nungak khat ngai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Immanuel kiphuak ding hi, ci hi. Immanuel khiatna in eite tawh Pasian omkhawm ding hi, cihna ahi hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Philippi a lian 4, a neu 13. Kei in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawk zawh nading thahatna nei ka hi hi. Hebrew a lian 13, a neu 11 le 1. Tungah thuhoih kibawl na hih uh ding uh mangngilh kei un. Hih bang gamtatnate pen Pasian a lungkimsak thei biakna ahi hi. Late nambat 119, tang 105na. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Korin masa a lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Late nambat 105, tang 1na. Topa tungah lungdamna ko in, amah min phat unla, ama sepnate mite lakah kitheisak un. Matthai a lian 5, a neu 3. Kha thu lamah zawngkhal kisate sungah vantung ki-ukna thu um ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Sumpi apna nei ni. A nungta tawntung kong biak uh Topa Pasian, Topa nangma tungah lungdam ung ei Topa. Kal khat sung tawntung Topa Pasian, ka sepna ka bawlna ka bangkim vuah nangmah in nong cing nong kem a, Topa tuni nangmah tawh Topa Pasian hun nuam khat, aw Topa Pasian hun manpha khat hong pia na hih manin Topa nangma tung lungdam thu kong ko uh hi. Topa tuni in ah ka pumpi bek hi lo Topa Pasian, aw nong piak cidamna panin sepna bawlna panin Topa nangma ding kong khenkhia sumte uh Topa nangma khut sungah kong ap uh hi Topa aw. Hihte in ah Topa a kizatna a kizekna a manpha sum hong suaksak ngiat ta in, a piakhia mimal tungah Topa Pasian nangma kiang pana Topa na thuphate nangman hong kicingsak ngiat ta in cin Jesu min suangin ah hih thu hong ngen ung Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Cidamna le hun manpha ngahsak ahi i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah bang thu a gen nuam ka hiam cih leh, leitung thu le kha thu ah i gualzawh nang thu tampi sung panin ah tuni in ah thu nih kihawm sawn nuam hi hang. Bible study sungah pai pah ni in ah. Khat veivei ciang i nuntakna sungah i hamsat luat ciang khawng ci ding hiam aw, mate, negative thinking maw, kinei thei lua e mihingten. Tua i tak cianga a khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, kha thu le taksa thu ah i gualzawh nadingin ah i ngaihsutna laih masa ding hi hang cih gen nuam hi hang. Koi bangin ah i ngaihsutna laih ding hiam cih leh, khat veivei ciang mite en le hang, senpi deuh tawh kibang mate. Ko innkuan mahmah senpi thei lo, ahih kei leh mite cidam napi in kei mahmah, ahih kei leh ko innkuan mahmah dam thei mahmah lo ci ahi zongin ah, khat veivei ciangin ah bangci ding hi a, vai khat peuhpeuh nei le hang, min a vaite uh hih leh khatvei khawng hih ziau leh senpi e. Ahi hanga en pen li vei nga vei i phutphut hang zong senpi thei mahmah lo mate. Tua dan khawng i tuah tak ciangin ah i ngaihsutna pen a noh let khana lamah maw, i ngaihsutna pen pai nuam mahmah hi. Tua mah bangin ah khat veivei ciangin ah mi inn khawngah va hawh in ah, ala, amau i a inn khawng uh va en in ah hoih sa lua mate, tua dan tua dan teng nei. Mite in tua dan nei in ah ko lah nei zo lo. Ahi na. Ahih kei leh mi nupa khawng en le hang noptuak mahmah ci ni. Ki-it mahmah deuh le kilawm in ah, ahi hang ko nupa ciang lah kam kinialnial mate, ko innkuan ciang lah kitawngtawng. Ahih kei leh ko innkuan ciang lah bang kisilung thei lo mate, mite innkuan ciang lah a nuam deuh ding tawh kibang ci-a i ngaihsut hun zong tampi tak om kha thei. Tua khit tak ciang mi tate cianga a thu a mang diak deuh maw, mi tate cianga mi lakah omdan siam deuh, thu zong mang deuh, ahi hang kei tate ciang lah thu lah kihilh thei lo, thu lah mang thei mahmah lo ci-in ah i ngaihsutna sungah khat veivei ciangin ah a noh let khana kingaihsun thei zel hi. Hihte ka cih tak ciangin ah bangci bangin ah i ngaihsutna laih ding hiam cih leh, hih bangin ah nat le sat i thuak tak ciangin ah zato sungah zong a om laitak zong hi kha thei ding hang, lupmun tungah a ngak zong hi kha thei kha mah ding hang. Ahi zongin ah i nuntakna tua thu a piang ahih zenzen hangin ah, ei hong neipa Jesu Khrist hangin ah damna a ngahte ahih manin ah, kei pen cidamnu hing ci ding hi hang. Amen. Kei pen a cidampa hing. Ka tate pen thu a man kei le zong Pasian hong piak tate, kei pen a kem bek hi-in ah, a nei Pasian ahih manin ah a thumang tanu tapate hi ci ding hi hang. Amen. Tua bangin ah i lungsim i ngaihsutnate pen leitung le kha thu ah i gualzawh nadingin ah i ngaihsutna i laih masak loin ah Pasian in na hong sem thei lo hi. Tua i ngaihsutna tungtawnin ah Pasian in ah i lametna tungtawnin ah i nuntakna sungah na hong sem ding ahih manin ah a masa penpen in ah i ngaihsutna laih ding hi hang cih gen nuam masa. A nihna, Abraham bangin ah mate, i tuahtuah, i paipai, i tuntunna munah biakbuk lam ding hanga biakpiakna, Pasian biakpiakna nei ding hi hang. Ahi zongin ah hih munah en le hang, Abraham i tapa hi Isaac bangkua sungah haksatna piang lo maw? Nak pian lua mate. Isaac le Rebekah in ah tapa nih bekbek nei hi napi in ah, ahi hang Isaac in ah Esau it zaw in ah, Rebekah in ah Jacob it zaw hi. A innsung tektek na mun nangawn uh ah zong, innkuan khat sung nangawn ah zong kideidanna om. Tua bek tham lo in ah unau takpi nangawn zong kithah nopna lungsim om mate. Hih ka pa hong si peuhmah leh, hih Esau pen, Esau in ah ka pa hong si peuhmah leh pen a sawt lo in ah hih ka sanggampa Jacob pen that ding hing ci a. Aman a ngaihsutna sungah a sanggampa thah ding pen aman a gelsa hi ve. Innkuan khat hi mah, unau laigui zom hi. Tua zah ciangah siatna a tung ahi zenzen hangin ah, a pu uh ahi mate, Abraham in ah a tuahtuahna munah aman biakbukna lam in ah Pasian min na phat in ah, koi sungah kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 28. Piancil a lian 28, a neu 11 panin ah 19na ciang simkhawm ni maw? Lai Siangtho bu na puak uh leh na ua tek sim un la. Piancil a lian 28, a neu 11 panin ah 19na. Amah mun khat tungin ni tum khin ahih manin tua lai-ah tua zan a giak hi. Tua mun a sung amah in lukhamin zanga a ihmu dingin tua munah a lumsuk hi. Amah in mangmana leitungah kahlei khat kipin a kahlei dawn vanban hi. Pasian vantungmi tua lai lei En in, tua sanah Topa dinga kei pen a pa Abraham Pasian le Isaac Pasian Topa ka hi hi. Nang le na suan le khakte tungah tu-a na lupna leitang kong pia ding hi. Na suan le khakte leilek van leivui zahpha dinga nitumna lam le nisuahna lam, leilu lam le leitaw lamah na kizelthang ding uh hi. Nang le na suan le khakte thupha kong pia ding, kong piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. En in, keimah in nang hong ompih in na paina peuhah kong kem dinga, hih leitungah nang kong paipih kik ding hi. Bang hang hiam cihleh nang tungah kong gensa thute ka hih khit matengin nang kong nusia ngei kei ding a, ci hi. Tua ciangin a ihmutna panin Jacob khanglo a, hih lai munah Topa om taktak hi. Keimah in tua thu ka thei kei hi, a ci hi. Amah lau a, hih mun bangzah in lauhuai ahi hiam? Hih pen Pasian inn lo a dang hi lo a, hih pen vantung lutna kongpi ahi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin sangcangin Jacob tho baih a, amah in lukhapin a zat suang la-in khual sathau a sung hi. Amah in tua mun Bethel ci hi. Amah ahi hangin a masa in tua khua min pen Luz a kihi hi. Tua ciang maw, inah, hih pen i et tak ciang inah, Piancil a lian 12 a neu 8na sungah en le hang inah, Abraham inah biakpiakna mate, Pasian biakbuk a lamna biakpiakna mun na hi hi. Hih munah i et tak ciang inah Esau te, Jacob te unau, Esau inah a sanggampa a thah nop tak ciang inah, tua thu a nu in a theih tak ciang inah, a nu inah Jacob pen a pute gamah a pai ding inah a sawlna thu hi a, lamkalah a khawlna thu hi a, hih munah amah galtai, sih ding lau in tai hi ta se mah leh mate, a pu in a biakpiakna, biakbuk a lamna mun, Pasian a biakpiakna mun a tun tak ciang tua munah aman thupha tampi tak na na ngah hi. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah i ngaihsutna i laih a, mate, a piang thu, hong tung thu, i tuah thu hi ta se mah leh, ahi zongin ah ei nu le pate in, pi le pute in i tu i tate khang a dingin ah, mate, biakbuk na na lam in ah, Pasian maipha na zongin ah, Pasian tawh na kiholim in ah, i cih tak ciangin thu ngen i cih tak ciang, Pasian tawh kiholim i cih tak ciangin ah, ei lampang panin ah, Topa aw, thupha hong pia in, ka ci hong damsak in, mate, ka tate thu hong mangsak in, ka nasep hong senpisak in cih ciang bek hi lo dingin ah, Topa in na ci hong damsak mah ing ei, hong damsak mah ning ei, mate, na tate thupha hong piaksak mah ning ei, thu hong mangsak mah ning ei ci-a i zak kik dongah amah tawh kiholimna hun i lak ding, tua ka gennopna ahi hi. In ah tua bangin i hih tak ciangin ah i nuntakna sungah i lamet loh thu te khempeuh pen hong piangsak thei Pasian ahih manin ah, tua bangin ah Pasian tawh ei na kizom in hih peuh leng i lungkhamna khempeuh lungdamna tawh hong laihsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah hih munah en kik lehang, Jacob pen a pute kiang panin ah a pa khua hong ciah kik ding tak ciangin ah, Lungdam takin a zi a tate le, mate, zi le ta tampi tak le, sila tampi tak le, ganhing tampi tak, neihsa tampi tak tawh a inn lam zuan dinga hong kalsuan hi ta mah se le, lamkala aman lauhna hong thuak veve hi. Bang hiam cih leh a u in dawn ding cih a theih tak ciangin ah Esau in pen kei hong that taktak ding hi ci-in ah lauhna le dipkuat patauhna tawh ama nuntakna kidim veve ahi ve. Ahi na, hi napi in ah ahi zongin ah tua munah aman Pasian tawh na na kilai hi. Koi munah kimu thei hiam cih leh, Piancil a lian 32. Piancil a lian 32. 12na sungah en le hangin, aman tua banga lauhna a tuak tak ciang Pasian kiangah aman a kamciamte na phawk kik ahi ve. Topa aw, ka suan le ka khakte a kisim zo lo zah a mate, tuipi zah, sehnel zah hong phasak ning ci hi lo na hiam? Tu-in ah a sanggampa tawh kimu leh sihna thuak ding, a sanggampan hong that ding hi ci-in ah hong lauh tak ciangin ah, a neu 20 le, Piancil a lian 32, a neu 26 le 28na sungah en suk le hangin ah, Jacob pen mi khat tawh kilai hi. Ahi zongin ah Jacob in ah tua mipa khah ngiat lo in ah, a kilai mipih mipa khah lo in ah, amah thupha a piak matengin ah na len tentan hi. A na let tentan tak ciangin ah, na min bang hiam, thupha hong pia in a na cih tak ciangin, na min bang hiam ci-in ah a dot tak ciangin, ka min pen Jacob hi ci hi. Ahi zongin ah tua ni a kipanin ah aman tua mipa khah lo in a deih thupha a ngah mateng a let tentan ciangin ah Jacob panin ah a min Israel ci a phuak Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna sungah zong lunghihmawhna mate, dipkuat patauhna i tuah tak ciangin ah i lunghihmawh daidai, i lungkham kei a, i khitui naptui tawh i kidim kei hangin ah Pasian i hong ciangtansak ni a tun kei le zong ei i lungkham hangin ah i vaite a senpi ding hi tuan lo ahih manin ah, Philippi a lian 4 a neu 6 sungah bang na ci hiam cih leh, thu khat peuhpeuh ah na lunghimawh lua kei un la, na kisap bang uh lungdamna thu tawh Pasian kiangah na ngen un ci hi. Hih Philippi in ah bang hangin ah ci hiam cih leh, ei lungkham a, ei kipek kei hangin ah bangmah hong piang ding hi lo ahih lam tel ahih manin ah na tuah thu khempeuh uah lungkim un, lungdam lel un, a sawt lo in Pasian in nang le kei a dingin ah na hoih pen hong sem ding hi a cihnopna ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah, a nuai-ah en suk lai leng, Hebrew a lian 10 a neu 23na bang ci hiam cih leh, Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Halleluiah. Tu-in ah i lamet ahi Pasian, i lamet ahi Jesu, i up, i muanpa kiptakin len ding hi hang. 2025 sungah dahna kahna tawh kidim thei kha mah ni, haksatna tampi thuak thei kha mah ni, mangbatna tampi tawh phukhawh phu in ah mate i hunte zang kha thei kha mah ni hi hang. Ahi zongin ah Pasian in tuate khempeuh hong nawkpih ahih manin 2026 sungah Abraham bangin ah i nuntakna sungah i om omna munah biakbukte lamin ah i om omna munah Pasian min phat a, Pasian tawh kizom a mate mainawt in ah gualzo mimal khat kimciat, innkuan mimal khat kimciat hi dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam. Khai le i vekin ah dingto khawm in ah Topa min phat khawm ziahziah ni maw? Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. A tawntungin Topa hoih hi. I vekpi in a pulak khawm ni maw? Topa aw, nang hoih lua teh, ci khawm ni maw, thum vei. Khat, nih, thum. Topa aw, nang hoih lua teh. Topa aw, nang hoih lua teh. Topa aw, nang hoih lua teh. Amen. Amen. Halleluiah. Topa min phat khawm ziahziah ni maw? Khutte beng khawm ni maw? Mun le nite ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, na sep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina teng a vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Uipite a daisak pa, tuipi khengin lampi bawl pa, phukeute nangawn nungta kipsak thei pa. Sihna tung a guah zo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding kumpipa. Amen. Mun le nite ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Amen. Nangmah thei lo, nangmah thei lo khat zong om kei, na sep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina teng vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Nang sungah, nang sungah buaina teng vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Khat vei lai. Nang sungah buaina teng vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Khat vei lai. Sang pen nang sungah buaina teng vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Uipite a daisak pa, tuipi khengin lampi bawl pa, phukeute nangawn nungta kipsak thei pa. Sihna tung a guah zo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding kumpipa. Nang sungah buaina teng vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Nang sungah buaina teng vekpi-in veng zong, nang a ding haksa om lo. Kua zo pen tungah kua zo pen tei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. A dingah kilawm pen Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Nang kong liansak uh hi ei Topa. Lei khempeuh piangsak pa, kumpi khempeuhte kumpi, vantokhom nusia in nong kumsuk zah dong ding kua hi lel ka hiam? Kei tang simmawh kei thei thuak ding. Singkhuam tung sina thuak lian ding. Kei nong tatkhiat zah ding, nong iplah zah dingin kei lel bang ka hiam? Van le lei khempeuh piangsak pa, pi khempeuhte kumpi, vantokhom nusia in nong kumsuk zah dong ding kua hi lel ka hiam? Kei tang simmawh ken thei thuak ding. Amen. Singkhuam tung sina thuak liang ding. Kei nong tatkhiat zah ding, nong iplah zah dingin kei lel bang ka hiam? Nong itna, nong itna si nong luanna, hehpihna'n kei hong banna, ka hoih ka dik man hi kei, ka sem man zong hi kei. Pa aw cin kong sak theihna, Pa aw cin kong sak theihna, a hang dang bangmah om kei. A hang om lo itna tawh kei nong it man na hi zaw. Kei tang simmawh ken thei thuak ding. Singkhuam tung sina thuak liang ding. Kei nong tatkhiat zah ding, nong iplah zah dingin kei lel bang a hiam? Khat vei lai kei tang simmawh ken thei thuak ding. Amen. Singkhuam tung sina thuak liang ding. suakta zo ta, nong it ka nasem ciang ka lungdamna khang zen e. Nang hang tun man nei ta, nong it ka nasem ciang ka hamphat lam kiphawk in ei me. Nang hang, nang hang suakta zo ta, nong it ka nasem ciang ka lungdamna khang zen e. Nong hehpihna, nang hang suakta zo ta, nong it ka nasem ciang ka hamphat lam kiphawk in, ka hamphat lam. Nang hang suakta zo ta, nong it ka nasem ciang ka lungdamna khang zen. Nang hang Jesu, Jesu. Nang hang tun Topa, nang hong pahtawi ve. Nang hang, nang hang suakta ngei, nong hehpihna hang hi ei. Nang hang tun man nei ta, Kha Siangtho, lungdam ngei Jesu, lungdam ngei Jesu, lungdam ngei. Topa, nang hang suakta zo ngei Topa. Halleluiah. Jesu, Jesu. Topa, nang hong pahtawi ngei Topa. Nang hang suakta zo ta, nong it ka nasem ciang ka hamphat lam kiphawk in ei me. Nang hang suakta zo ta, nong it ka nasem ciang ka hamphat lam kiphawk in. Nong itna si nong lonna, hehpihna in kei hong banna, ka hoih ka ding man hi kei, ka sep man zong hi kei. Pa aw ci kong, cin kong sak theihna, a hang dang bangmah om kei. A hang om lo itna tawh kei nong it man na hi zaw. Nong it, nong itna si nong luanna, hehpihna in kei hong banna, ka hoih ka ding man hi kei, ka sep man, ka sep man zong hi kei. Pa aw, Pa aw, cin kong sak theihna, a hang dang bangmah om kei. A hang om lo itna tawh kei nong it man na hi zaw. Yeah, yeah. Topa, lungdam lua ngei Topa. A hang om lo itna, oh, Jesu. Nang hong pahtawi ngei. Oh, nong hehpihna hi. Hallelujah. Nang hang suakta ung ei Topa. Jesu, Jesu. Hallelujah. Ciang ka hamphat lam kiphawk hi. Topa nong itna in, oh, nang hang suakta ung ei Topa. Nong itna hang bek ei, oh. Nang hang tun man nei tang, nong it ka telsem ciang ka hamphat lam kiphawk hi. Amen. Oh. Nang hang suakta zo tang, nong it ka muh sem ciang ka lungdamna khang sem. Nong itna si nong luanna, hehpihna kei hong banna, ka hoih ka dik man hi kei. Ka sem man, ka sem man zo. Pa aw, ci kong sap thei na. Amen, amen. A hang dang bangmah om kei. A hang om lo itna tawh kei nong it man na hi zaw. Lungdam ngei Topa. A hang om lo itna tawh hong it Jesu, nangmah kong pahtawi uh hi. Nong itna hangin ah Topa lungdam hong ko ung ei. Nong hehpihna hangin ah lungdam hong ko ung ei Topa. Tuni ciang dong Topa nangmah hoihna tawh nong tuam, na hehpihna nong ngahsak manin Topa lungdam ung ei. Na ta ci-in ah Topa nong san hangin ah lungdam ung ei Topa. Na sisan hangin ah Topa lungdam ung ei. Nangmah sisan hangin ah Topa kote tatkhiatna nong ngahsak manin lungdam ung ei Topa. Nong hehpihna, Jesu, Jesu. Lungdam lua ung ei Topa. Ka nuntakna khempeuh Topa nangmah ahi. Nong hehpihna hangin ah Topa lungdam hong ko ung. Tuni-in ah Topa nangmah Thu le la kammal hong pulak khia ding Topa siamahnu tungtawnin ah Topa nangman thupha hong pia ngiat lai ta in. Ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang het loin Topa nangma hopihna tawh inn lam a zuan ding na tate mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat lai ta in. Ka neih lai hunte khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah ap in. Jesu min suangin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Worship te Topan zang ngiat hen aw. Tuni-in ah a hang om lo, Pa aw, Pa aw cih theihna in i Pasian hong itna hang bek hi. Amen. Amen. Tuni-in ah a lamdang takin ah mate, 2025 kha nunung penpen, ai dia, kha nunung penpen December kha sungah Topan hong lutpih in, i biakinnte en leng zong i lut ciang tuam pha deuh. Sani nitak veve, kikhop veve lakah tu nitak tuam pha deuh. A kizep dante zong la hong tuam pha deuh. Amen. Amen. Ya, i hih tengah i sumpi koihna ci ni maw, i sumpi bawm koihna sabuaite zong, a khalate zong tuam pha deuh in ah. Amen. Tua khit tak ciang hih tengah en le hang, hih tengah letsong tunna tuamtuam khawng tawh zong hong kizem in ah, hih tengah i muh tak ciangin ah, kei bang, ei biakinn mah maw le, a ci ngiaunguau pian kai ve maw. Ahi zongin ah tuni hihte i et tak ciang i lungsimte hong dangsak in ah, i lungsimte koi dan hong omsak hiam cih leh, pawlkhat a dingin bel khat veivei teh mihing hi manin ah kibang lo thei ding, pawlkhat a dingin ah lunglen ngeungeuna zong na hi thei mai tak maw. Tuni tua pawlkhat a dingin zong a laisai ci-in ah, USA a om i hih hangin ah i khua i tui mah zong a phawk ngeungau zong om thei tak maw. Pawlkhat hih tengah i omsa mang i nu i pa Kawlngam a om ahih ciangin Kawlngam khawng mah zong a phawk ngeungau zong om thei. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte a dingin ah zong, a laisai bangbang ka hih zongin ah, bangbang in ah ka om zongin ah, tu kum a dingin ah 2025 kha nunung penpen dong ka hoih man le hi het lo, ka pil man le hi het lo a, ka siam man le hi het lo a, Topa nangmah na mai ka zon zawh man zong hi tuan kei. Ahi zongin ah Topa tuni-in ah nang hih bangin ah lungdam bawlkhate a dawn thei lungmuaksak lai. Topa lungdam sing e a ci zong om kha ding hi hang. Amen. Amen. Pawlkhatte a ding pawlpi sungah zong, biakinn ah USA a dawncilna zong ahi ding om kha thei lai maw. Innkuan a dawncilna ahi zong om kha thei lai ci ni. Khat le khat zong kibang lo. I nuntakna la kibang lo, i ngaihsutna la kibang lo, i melte zong kibang lo, i ngaihsut dan zong kibang lo, i ngim dan zong kibang vet lo. Khat le khat kibang het lo kawmkal sung mah panin ah Topan tuni tu hun laitakin ah, 2025 December kha tuni hong dawnsak in ah, khangnote in zong Sweet December ci-in ah na dawn khin in, sani masa nitak tuni-in ah eite zong khatvei in ah i dan in ah pawlpite, WM te makaihna tawh dawn thei ding Topan thupha hong pia hi manin ah Topa min i phat hi. Tua Pasian in minthanna vangliatna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni-in ah ei tengin ah hih bangin ah hun manpha i ngah theih laitakin ah, tuni-in nang le kei bang na ngaihsun kha hiam? Zan nitakin ah zanvakte khangnote in ah zan hong vak in ah, nasia takin hong vak ahi ve, ken bang tua zahzah mi a pha ding sa lo ci ni maw. Inn 70 val bang hong pha ka muh takteh, nidang zanvak mawkmawkte sang ka lungsim khoih kha zaw hi ve. Tuni-in tapidaw na hih zawh, tapidaw na hih zawh, thu um mi na hih zawh, na nu na pa thu um mi hi-in ah, na pu na pite thu um mi hi-in, na dawn tampi vei tak lungdam bawl zong na dawn kha ding a, December kha zong na dawn kha ding a, Sweet December zong na dawn kha ding a, tua laitak mah zong tu kum a dingin ah nang lungdam bawl bangci na dawn sawm hiam cih tuni-in ah tha la khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hun sungah na lut laitakin ah, ute naute, khat veivei ciang maw, nungkal in ah Sia David Sum in bang gen hiam cih leh, na pen thupi na sak leh thupi hi a ci. Tha ngah mahmah kai ve. Khat veivei ciang en mihing i nuntakna tawh khat veivei te a ngeina dan a ngaihsun kha e. A ngeina dan khawng a ngaihsun. Tua khit tak ciangin ah December kha hong tun tak ciangin ah, aw, December kha ni 1 ni hi leh a lai sei. Sweet December, inn lam khawng hi leh kitua ci di ven. Tun hi teng ah hi ci ci-in ah i ngaihsutna khat veivei ciangin ah kikoih ziau thei. Tua bek tham loin ah khat veivei tak ciangin ah, a hi ding mah hi e, pawlpi in zong vaihawm in ci a. Ahih kei leh ei innkuan in zong e leh, ahi zong mimal in zong, ai leh tukum lungdam bawl bang ci ka dawn tam aw, i ngaihsut hun zong tampi tak om ding. Tua sung mah ah zong tunin Topa'n hopih ngiat ta hen. Tukum 2025 lungdam bawl pen tunin ah nang bangci na dawn sawm hiam? Jesu pen nang a di bangci a na la hiam? Lungdam bawl ahih manin ah nang Jesu i honpa gumpa Jesu pen nang bangci a tukum a ding bangci la na hi hiam cih tunin ah message khat le nihte tawh tunin ah tua lungdam bawl hun sungah kinusiat nuam in ah tha kipia nuam hi hang. A masa penpen ka thulu dingin bang gen nuam ka hi hiam cih leh, Jesu pen hong bawl pha ding bang pai hi cih pen tunin ah ka thulu dingin ah deih ing. Hong bawl pha ding pa Jesu. Amen. Jesu pen hong bawl pha ding pa hi ngiat e. Tu maw, tu sung tengah i message, kei i message kong piak nop ci ding hiam? Hong bawl pha ding pa Jesu. Tuni-in ah hong bawl pha ding pa i cih tak ciang, i hoih lohna om limlim cih pen kithei mihingte pen. Late number 53 tang 1 pan tang 3na sungah bang na ci hiam cih leh, mite pen khat bek zong a hoih om lo hi ci mawk a ve, tang 3na bangah. Mihingte pen a hoih khat zong om lo hi ci. Tua ciangah Pasian in ah leitung mite pen hong ensuk hi ci ve. Hong zong mi hoih, kei hong zong kua om hiam ci-in ah Pasian in ah leitung hong ensuk hi ci ve. A hiang tang 3na i et takteh a hoih khat zong mu lo hi mawk ahi ve. Ahi zongin tuni nang le kei hoih kei mah hang, siam kei mah hang, pil kei mah hang, siangtho zo kei mah hang ei. Hi ta mah leh tunin tuate khempeuh hong bawl pha ding Jesu hong pai hi. Amen. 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 Hong bawl pha ding hi ngiat e. Amen. Tuni-in ah i Lai Siangtho dingin ah bang deih ka hi hiam cih leh, Luka a lian 2, Luka a lian 2, a neu 8 panin ah simsuk le hang. A neu 8 panin ah 20na dong sim nuam hang ei maw? Ahi thei le simkhawm diam, Pu Zek a suak thei diam, hi tengah. Luka, Luke a lian 2, Luke chapter 2 maw, verse pen 8 pan a suah thei kei le la ei a tek i sim diam? Thembe cik ngak ni maw? A suah pak theih kei le i Lai Siangthote sim ni le, i Lai Siangthote i muh le sim ni le. Luka a lian 2 a neu 8 panin ah sim ni. Tua hun laitakin gamlakah tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note a dingin ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Topa a suak hi. Amah na theih nadingun a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat ngan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi," a ci hi. Tua khit phetin tua vantungmi tawh vantung mihonpite thakhatin hong omin Pasian phatna lasa uh a, Van a sang belna om Pasian minthang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen, a ci uh hi. Vantung mite vantungah a ciahkik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in Topa hong gen hih thupiang va en ni, a kici uh hi. Amaute nawhpaih mahmah uh a, Mary le Joseph le ngan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua bangin naungek a muh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gensawn uh hi. Hih tuucingte thugen a za mi khempeuh in lamdangsa uh hi. Mary ahih leh a lungsimah hih thute ciamteh in a ngaihsunsun hi. Tuucingte zong ciahkik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. Amen. Tuni-in ah hih Lai Siangtho mun i sim tak ciangin ah, hih a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, tua hun laitakin gamlakah tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om hi ci. Tuucing pawlkhatte tua tuuhonte a giahpih in ah gamlakah a om laitakin ah, amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a ci. Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa vantungmi khat hong, amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute tan ahih manin a lau mahmah hi, ci ei ve maw? Hih lai munah gam sungah tuucingte, gam sungah tuucingte, tuu a giahpih tuucingte pen Topa vantungmi in ah na na hopih i ci ding hiam? Na na tansuk, ama vangliatna tawh na na tansuk in ah, hih lai munah bang na ci hiam, amaute lau mahmah uh hi, ci ve. Ei zong khat veivei teh i ngaihsun lehang, tuucing in ah gam sungah om hi lehang, tua bangin ah hong kitan vat leh kilau takpi ding e maw? Amaute lau mahmah uh hi, ci e. Lau mahmah uh hi, ci. Tua a lau mahmah tak uh ciangin ah bang na ci hiam cih leh, tua vantungmite in ah, lau kei un, ci mawk ei ve. Lau kei un, ci. Lau hi mawk ei ci. A tan tak ciang lau hi mawk ciang. Tun ei ding kituat leng, lau kei vo, ci. Val i lau laitakin ah vantungmite, lau kei un. Mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note a dingin ka hong puak hi, ci. Thakhat thu vantung panin ah Pasian vang in a tan tak ciang, tua tuucingte lau in a om tak ciang, oi, note bang hang lau na hi vua? Lau kei vo, note a dingin ah thu hoih khat note a ding ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Topa a suak hi, ci-in ah na na gen hi. Ute naute, khat veivei teh ei zong hih lai munah i Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, tuucingte kiangah vantungmi in a hopih mah bangin, tuni-in nang le kei zong i Pasian in ah a kammal tawh hong hopih hi, ci-in ah a masan gen nuam ing. Amen. Amen. Tua ci, tua hun laitakin ah vantungmite in hopih hi, ci-in ah a ki-at mah bangin, tu laitak mahmah zong, nang mahmah, kei mahmah zong, Pasian in a kammal tawh hong hopih hi. Ka tanu, ka tapa aw, lau kei in aw. Ka tanu, ka tapa, lunghimawh kei in aw. Bang lunghimawhna nei na hia? Maw, nang bang lunghimawh, na mailam ding lunghimawh maw? Na tate a ding lunghimawh maw? Na bil ding lunghimawh maw? Ahih kei leh tuni-in ah, nang bang lunghimawh? Lunghimawhna bang nei na hia? Pasian hong hopih ahi ve. Bang lunghimawh na hiam? Ka tanu ka tapate bang lunghimawh na hi uh hiam? Lau kei un aw, lau kei un aw. Note a hong honkhia ding, note lau nading hong bawl hi lo ka hi. Lau kei un. Note a hong honkhia ding tuni-in ah, Khrih Topa a suahna thu tuni-in ah note a ding thu hoih khat hong gen hi zaw hi veng aw, hong ci ve. Amen. Tua ci i nuntakna sungah tuni-in ah ei zong, kei zong, no zong tua ci ding. Leitungah om i hih manin kilau thei, kilunghimawh thei, kipatau thei. Pasian kammal hong sim mah ve hang aw. Ahi zong tua sangin ah a kim a pam in ah i ngainzite nong zo zel. Ai Aina tu laitak bang khat veivei teh CT en ngahsa ahihna leng zong i dipkua lai. A ngah nai lote ngen lo, a ngahsate zong i dipkua lai. Bang thu bang la piang ding cih kithei lo. Ahi ten la i kumpipan zong hih vitvit lel, kuamah zah tuan lo, hih ngiapngiap lel. Nang tungah piang lo ding zong kici thei lo. Kei tungah piang lo ding zong kici thei lo. Na khempeuh dipkuat in a ngaihsun leng, dipkuat huai vive, dipkuat huai vive dinmun i om a. Ahi zong tuate sung mah zong i Pasian hong hopih hi, lau kei un hong ci hi. Amen. Dipkuat nading tampi tak om mah inteh. Haksatna tampi tak om ta, leitung ngaihsutna tawh dipkuat thei kei lo, a bangci hite thu ngaihsun thei lo maw, hong kicihna zong om thei kha mah inteh. Ahi zongin tuni in ah, dipkuat kei vo, lau kei vo. Maw, vantungmi in ah, tuucingte kiangah lau kei un. Tuni note hong honkhia dingin ah thu hoih khat hong puak ka hi zaw. Note hong honkhia dingin ah Khrih Topa a suahna thu ngen ka hi zaw hi, ci-in ah tuni in ah hong ngen mah bangin tuni eite zong i Pasian kammal in hong hopih hi. Amen. Na lung na himawh lua kha hiam? Na credit bill te tam lua na lung na himawh kha hiam? Ahi kei leh na tate ading na lung na himawh lua kha hiam? Tuni na lung himawh lo ding hi hang. Topa in a sep theihna, tuni dong ciang hih ciang i tunna ei hanciam man hi het lo a, Topa hehpihna ahihnate tel a, tuni in ah hong suak Jesu in ah zong eite hong gumkhia ding hong suak hi zaw hi. Eite hong mawhsak ding a hong suak hi peuhmah lo hi, ute naute. Eite thukhen kei a mawhsak kei ding hi zaw lo a, eite hong gumkhia ding, eite hong puahpha ding a hong suak hi cih pen tuni in ah gen phapha nuam ka hi hi. Tua Pasian in minthanna khempeuh tang ngiat ta hi. Tua khit tak ciangin ah, hih bang hangin ah, hih tuucingte in ah bang hangin ah tel sese hiam? Bang hang hih tuucingte kiangah vantung mite kilang sese hiam maw? Khat veivei ciang i ngaihsut tak ciangah a lamdang lo tawh kibang hang a lamdangpi a. Bang hang Pasian takpi mihing ah hong suak hiam? Bang hang a niam pen dinmun ah hong suak mawk hiam? Kumpi ding ahih leh kumpi inn sung mah hong suak leh kilawm a. Mate, i lo hia? Kumpi ding pen kumpi inn sung mah hong suak kiukiu leh kilawm ahi ve. Ahi zongin kumpi inn sungah hong suak zen hi leh ngaihsun dih ve vua. Tuni in ah i Pasian kumpi inn sungah hong suak hi leh nang le kei hih tuucingte in va pai a va en thei het lo ding hi ei. Kumpi inn sung khawng mipilte, uliante, thuneite bek in ah, kumpi inn sungah a pai thei ahi ve. Tuni tua sungah ei nang le kei zong kihel het lo khat hi ve. Ahi zongin i Pasian ahih leh hong deidan het lo i Pasian ahihna. Amen. Mi khempeuh a pai theih nading mun, a zawngte zong a pai theih nading mun. Amen. Amen. Tua hun laitakin ah tuucingte pen bangci zen hiam cih leh, hilhcian bang sim leng bangci hiam, a khut zong a sawp ngei melmel lote zen. Tua hun laitak zong a kineu et penpente hi ci leng zong kikhial lo ding hi ci ve tua tuucingte pen. Ngamlak a om ahih bangmah thei melmel lo uh ahih manin, khuasung khuapua thu le la, nainganzi bang thute zong tel lo. Tua hun laitak a niam penpente hi ci-in ah Lai Siangtho hilhcian tampi tak sungah zong ki-at hi. Tuate mun mah ah kuamah dang kilang lo a, Pasian vantung mite kilang zen hi ve aw. Amen. Bangzah ta a lungdam huai. Kumpi inn sungah suak hi zen leh tuate pai thei het lo ding hi. Ahi hang i Pasian geelna, i Pasian in a tapa suah nading khawng a geelnate a lamdang dan ngaihsun leng, kumpi inn sungah hong suak het lo in ah, Bethlehem khuaneu penpen, tua hun laitak na leng zong Bethlehem a kigengen tak ciang, kuamah i thusim vet lohna khua ci zen ei. Maw, kuamah i thusim vet lohna khua. A kithei tham zaw hi lo, Jesu a suah ciang kithusim lua kisa, tuni dong ciang mah la in i sak tawh mate, Bethlehem khua ci minthang, bang hang Jesu suah hang mawk a ve. Jesu tua mun a hong suah hang zen ahi ve. A lamdang dan i Pasian pen. Tua hi ciang tuni nang le kei pen tua Jesu suahna, nang le kei mizawng mihau a kideidan loh nading munah, mi khempeuh a pai theih nading munah Jesu suak. A lamdang thu le a lungdam huai thu tuni in ah a gen nuam ka hi zaw hi. Tua khit tak ciangin ah tua tuucingte kiangah lamdang ka sak mahmah leh, ka ngaihsut thu khat. Tua tuucingte pen vantung mite in hopih ahi ve maw, den ah i laisimna kilang ahi ve. Vantung mite in kilang ahi ciang amau lau e. Aina, amau lau. Lau ahi ve. Tua ciang kilang ding, kilang ahi ciangah, a hiang ah Mate sungah, Mate a lian 2na sungah en leuleu le. Hih tuucingte kiangah vantung mi kilang in ah, tuucingte in ah vantung mi sawlna bangin ah pai in ah Jesu va en thei ahi ve. Ahi hanga en kik leuleu hang le hang, Mate a lian 2na sungah Herod in ah, hih kumpi, leitung hong uk ding kumpi, i gam hong, i lei hong uk ding kumpi hong suak ding hi. Ulian makaite, siampi lian pentente kaikhawm zan hi ci ve. Pasian i lamlahna vantung mite na hihte a muh khitteh, leitung pilna tawh a zongten a omna koi teng hiam ci-a kaikhawm zan hi ci ve. Amen. Lamdang sa kai ve tua zong maw. Pasian vantung mite na tuucingte kiangah direct a hilh cin kikhial lo ahi ve. Ahi hang tua le kamsangte na, Mate a lian 2na sung kamtangte, kamsangte a genkholhna, Herod kumpipa, koi tengah Jesu suak hiam? Koi tengah ei hong uk ding kumpi koi tengah suak hiam? Zonzan pan uh. Miten mut khin ta uh. Ai, amau a zong ding a pai ta uh, pai pan uh, kikum pan uh i lai ahi ve. Khat veivei ciang i leitung ci le sang ngaihsutna, i pilna tawh khat veite ciang i zon le pen, bangmah hun, bangmah hun a Pasian kha lamlahna pen a kibat loh nading, kiban zo vet lo ding hi cih pen hih lai munah mu kha citciat kai ve. Aw Topa, lamdang mah si cia maw Topa? Na geelnate lamdang mah si e maw? Na vangliatnate lamdang mah si e maw cih pen tu kumah ka muh thak hi ei. Ka muh thak maw hih pen? Ka muh thak, lamdang sa mahmah kai ve. Lai Siangtho ka sim ciangah, nidang zong sim mah veng aw, ka muh thak hi. Aw, tuucingte vantung min kila a pai dan ding zong lak hi. Tua bang, tua bang naungek pen tua bangah kisial ding hi. Bawng an nekna kuang sungah naungek pen kisial ding hi, ci-a gen in ah, puan tawh kitun ding hi, kisial ding hi ci, i vantung mite in gen in ah, a tua dan zui-a tuucingte pen pai in va en thei hi. Ahi hang tua hun a mipil a kicite, siampite, uliante, mihaute pen tua tuucingte in a muh a, amau pen bangci, kikumsan pan mu nai lo hi ding ahi ve. Koi a om ding hiam ci kei uh e. Maw, Mate a lian 2na sungah om e. Koi a om ding hiam ci mawk e. Aw, tua tak ciangah, aw, hih pen Herod pen ci le sa a taimang cih pen ka lungsim khat a tel e, ci le sa a tai ngawp. Lau kei mah pen ci le sa tawh do sawm kei mawk ahi ve. Kumpipa pen maw, kumpipa pen kei za hong laih ding, Herod kumpipa, kei za hong laih ding pen cih pen aman a ci a sa tawh a do ngawp na hi mawk e. Tua ciah a tawpna a tomin gen ciang naupang zong that zen ahi ve. A tawma gen ziau leng, kum 2 nuaisiah naupang teng zong a thah pen, a tomin gen leng bangci, aw, hih lai-ah kei hong laih ding pa, kumpi ding suak hi leh kei hong laih ding, hih teng nau suak khempeuh that leng kei pen hong za laih ding, kei tungah om ding om lo ding ci lungsim tawh, ama i lungsim leitung ci le sa gitlohna tawh a do hi zen ahi ve Herod kumpipa in. Ahi zong a do zo hia? Do zo lo, do zo peuhmah lo. Ama kiangah zong kihil kik lo lai mipilte. Tuni i nuntakna sungah maw, Pasian ompihna, Pasian lamlahna i ngah nak leh bangzahta mipil, bangzahta misiam ta leh tuni in ah tuate in zong a do zo lo. Bangzahta ngilo ta leh a do zo lo hi maw. Halleluiah. Tua bia i Pasian bangzahta vanglian, i Pasian bangzahta phattak, i Pasian bangzahta biaktak, i Pasian bangzahta pahtawitak cih pen kimu thei mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in telsiamsak ngiat ta hen. I kumpipa, tu laitak i kumpipa, i Pu Trump maw, ka lungsimah kuaman zong theihpih khel khol lo ding ahi ve. News a tuamtuamte khong ka ngaih tak ciangin ah, ka lungsimah, aw, hih pen kuaman keng zong a ngen zong hi lo, ka lungsim sungah a suak e. Tua i Jesu suah lungdam na tawh kizawi tawn ah ka ngaihsut khak cin hi in, ka lungsim sungah i pu pen a ompih khat om hi cih pen tel le ka sung khat ah maw. Bang hang hiam cih leh hih, aw, bangzahta mite in ah do in ah, bangzahta mite in ah i simmawh in ah hi peuh leng, Pasian kammal i vangneihna pen ama tungah, bangzahta amah zong a ngilo phial zong ci kai ve ken bang, a ngilo phial ahi zongin ah, tuni amah pen bang pom hiam cih leh Pasian kammal a pom cinten mawk e. Ama i pil pil lo, ama i hoih hoih lohnate sangin ah i Pasian kammal in vangnei ci kuaman khoih thei lo hi maw. Tua pen ka sungah khat ah, ka kha khat in thei pong mawk e. Ka kha khat ci ding e maw, ka lungsim khat hih Jesu suah, Jesu pen mate, a gilo mahmah, Herod kumpi, a gilo ci le sa tawh do sawm pen in ah, a do sawm a, a nuh ni a tuamtuamte tawh a hih a, mite kaikhawmin, mipil misiamte kaikhawm ta mah leh hih zo tuan lo. Bawlsia zo tuan lo. Tua ka lungsim khat ah bang om hiam cih leh, aw, tuni in zong i kumpi Pasian in ah, aman thukimpih lo hi leh koih het lo ding a, leitung kumpi hi mawk hi ven. Tua kumpi pen, leitung kumpi pen Pasian in thukimpih kei leh ngah het lo ding ahih teh, tua kawmkal pan amah zong mihing ahih manin ci le sa tawh om ahi, a khelh hun zong om thei mah inteh. Ahi zongin aman tua ci a sa tawh om zenzen hang, aman Pasian kammal bulphuh mawk ahih ciangin, tua ama i pilna, ama i siamna sang a Pasian kammal in vang nei mawk ahih ciangin, tua Pasian kammal pen leitung ci le sa pilna siamnate i do zawh hi lo mawk ahih ciangin, tua hangin tuni dong Topa in kepsak hi cih ka sungah i poi mawk e, ka sungah om e maw. Ina hih Jesu suah lungdamna tawh maw, Jesu hong suahna i Herod kumpi in a bawlnate ka ngaihsut tak ciang, aw, Topa in hong ompih peuh leh ei a ding a lauhuai mahmah dinmun ah zong, Topa in pen a lauhuai mahmah dinmun ah zong ei pen hih hithiat tawh hong gualzosak ding zen ahi ve. Amen. Ei pen lau kei tawh a gualzo ding hi lo. A lauhuai dinmun ah i om laitak na long ei pen lau kei, dipkua kei tawh a gualzo ding. Ei pen hih hithiat tawh a gualzo ding a Topa in deih hi. Amen. Tua pen phawk thak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen a phattak dan, a biaktak dan, a suah khawng a lungdam huai dan le lungdam bawl a cih mah bang a lungdam huai dan. Tuni in ah nang le kei, tuni in ah i lungdam thei takpi hiam cih khat ka lungsim ah om lai e. I lungdam thei takpi hiam? Maw, min lungdam bawl, bawl ta ci a bawl i hi hiam? Ei kei le i sung ngiat ah, nu Topa, tuni tu kum a dingin ah hih lungdam bawl ka dawn sungin ah, Topa aw, kei hih lai munah ka om theihna nang hang hi a, hih lungdam nong suahna, kumpi takpi mihing leitungah mihing banga nong piana, hih banga nong om pen Topa lungdam taktak ing ei ci-in ah i sung panin ah lungdamna, maw, lungdamna hong luang takpi hiam cih khat ka lungsim ah om hi. Te tukum i lungdam bawlbawlna sungah tuni in ah i Pasian, maw, i Pasian eite tang dingin ah hong sipa Jesu, eite mawhna khempeuh panin ah hong puakhia ding mihing bangah hong piang Pasian Tapa Jesu hong suah pen tuni in ah nang le kei ading na la takpi hiam? Na lak takpi a, na up takpi a le lungdam lo a phamawh i mu kei ve. Na ciang ken bang ci kei hiam cih leh, ka lungsim ah ko innkuan thu hi e, ko innkuan thu kisai zong na sa kei pial zong phamawh lo. Tukum pen ci ka lawmpan bang ci hiam, Pasian hong pai pen a lungdam lo maw, i lungdam huai lo lo. Tua ciang lo za khangnote zan a vak le zong ei pen a dawn masa pen hi ding ci pen ka lungsim ah om ahi ve. Mi a ding a bang mai lo, tua khentatsanna Topan hong pia hi. Amen. Tuate zong kal khat i suanna na hi maw. Maw, hih khangnote a en zong hi lo kai ve vua. Makaite a en zong hi lo. Pawlpi a en zong hi lo. Amau en leng amau pen naupang in bangmah zong a thei hi lo ai ve. A pawlkhatte bang a lungdamna zong a tel taktak zong a vak mawkmawk zong na hi thei ding. Ahi zongin a en bang ci hiam cih i sungah, nu, tua a vakte, tua a vak a tai keukeute amau a en hi lo. A tua a pau, tua a genkhiat uh, tua pen lungdamna pen tuni nang le kei a dingin a hong suak. Tuni in ah hih vantungmi in tuucingte kiangah a gen bangin ah tuni nang le kei kiang hong gen hi lo hiam ci sang kai ve vua. Amen. Amen. Vantungmi in tuucingte kiangah, lau kei vo, note hong honkhia ding pa hong pai hi ci a gen bangin ah tuni i khangnote hong vak hi lo hiam ci sang kai ve vua. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in i pawlpi upate, i pawlpi siate hong vak takte, tuni in ah pawlpi siate hong vak hi lel e, amau khasim man hong vak hi lel a cite a ding tua bangmah hong pai ding a. Ahi zongin ah tuni i siate in bang thupha hong puak ding hiam ci a la theite tungah thupha om ding mawk ai ve. Amen. Amen. Tua hi mawk. Pasian thu i cih pen a mite tungah kinga het lo a, maw, a mite tungah kinga het lo a. Kei bang ka lungsim ah hih naupangte khat veivei ciang inn sak le lo i cih hun zong om thei ka mah innte. Ahi zongin ah i sungah bang om hiam cih leh, hih naupangte in bang gen, hih naupangte in Jesu suah lungdamna thu a tangko, a mawk pai hi lo hi. Khangnote in a mawk pai hi lo hi. Siate a mawk pai hi lo hi. Upate a mawk pai hi lo hi. Tuni in ah vantung mite in ah tuucingte kiangah thakhat thu a kilang hi. Hei, lau kei vo, note hong honkhia ding. Thu hoih khat khat hong puak hi. Thu hoih khat hong puak hi ngei. Tuni in David khuapi sungah note hong honkhia ding. Khrih Topa suahna thu hong tangko hi ngei, ci a hong pai dan a ngaihsun ka hih ciangin, tuni in ah hong paina na tua thuphate tuni in ei zong lasiam ding hi ve. Amen. December kha sungah hong paite, tuni in ah Merry Christmas ci hong nohsette, tuni in tua thupha pen nang tungah hong tung ding, nang la pah ding, nang na lungsim pen hong pah ding. Tua pen Pasian zia hi. Bang hang hiam cih leh tua tuucingte a lau hang aman vantung mite in a tangko tak uh ciah amau a hih bang, a ngamtat zia ding bang. Amen. A om zia ding bang, Jesu tua dan kei a cih ding bang amau gamta in sang thei a muhte Jesu a mu masa pen. Amen. Amen. Jesu mu masa pen. Amen. Tua ahih manin ah tuni in eite zong zing ciangin ah kuan hun zang ding a, kei a dingin ah bang phattuamna hong gen ding hiam? Topa, kei a dingin bang phattuamna hong gen ding? Topa aw, kei a dingin nong kisap bang hong gen ding hiam? Zing ciangin lasa dingte, worship sungah Topa nang kei bang hong hopih ding hiam? Kihonsa om ding maw kei ve. Halleluiah. I tun ciangah ki-apsa ding a thupi mah. Ei zong inn panin ah ki-apsa pai ding maw kei ve. Ta ka lungsim sungah, oh, tuni siate hong pai a, upate hong pai a, khangnote hong pai tak ciang, nu, amau hi kei si, tuni hong puak uh. Amen. Hong puak uh lungdamna thu, kei tang dingin ah hong sipa. Halleluiah. Halleluiah. Hih lungdamna khan a lungdam nading om lo. Hih lungdamna hong genkhiate ken bangci bawl thei ding a, bangci lungdamsak ding a. Amen. Bangci welcome ding a, amau deih bang bangci ngamta ding ka hiam ci lungsim tawh tuni in ah, hih lungdam bawl hun sungah tuni in ah a lamdang in ah i lungsimte hongkhia ding hi hang. Tua na honkhiat ahih leh tuni hong kigen thute nang a ding a manpha hong suak ding hi. Halleluiah. Na innkuan a dingin a manpha hong suak ding hi. Na mimal a ding a manpha hong suak ding hi. Na nupa sungah a manpha hong suak ding hi. A kikhak khempeuh zong kihonna hong suak lai ding hi. Bang hang? Hong humkhia pa hi Jesu pen. Halleluiah. Halleluiah. A mawkmawk hi lo hi, Pasian tapa hi. Amen. Amen. A mai panin ah hong gengen kisak a gen. Pasian tapa thu gen ahih manin ah, tuni in ah Bethlehem khuaneu ahih hang Jesu a suah takte minthang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah hih lungdam bawl December hun sungah i lut laitakin tuni in ah lungsim kongkhakte hong in ci-in ah kizawn nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah tuni in ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, i nuntakna sungah tuni in hih la pen ka lungsim sung khoih kha mahmah in ah lungdam bawl sim in ah kisa napi in, tu sung teng pha deuh ciangin ah hih lungdam bawl la pen ka lungsim sungah suak cihtak hong suak pen bang hiam cih leh, bawl pha dingin hong pai hi ci maw. Halleluiah. Leitung lungdam Topa hong pai cih pen a nidang zong sasa napi, a mal zong ngaihsun mah veng aw. Ahi zongin ah tuni in ah hih lamal in bang hong gen hiam cih leh, a bawl pha ding a hong pai hi ci dih zen e, tang thumna. Mihingte a bawl pha ding hong pai ci. Tuni nang bang kisam kisa na hia? Tuni in ah i lungsimte zong a bawl pha ding aw Jesu hong pai hi e. Amen. Amen. Late 78na hia? Tua sungah en lo cin, tua thu a kiphuak na hi maw? Tua ciangah bawl pha ding a hong pai tuni na nupa kal sungah e. I senpi loh hun om mah ahi ve, nupa khawng i kitot hun tam lua. Ang tuate khempeuh a bawl pha ding hong pai hi e Jesu. Amen. Hoih na kisak lohnate maw, a hoih ding a bawl pha i cih ta, hoih lohna khempeuh a hoih ding a hong bawl pha hi ve Jesu in. Amen. Tua ding a hong pai hi zen ahi ve Jesu pen. Amen. Hei. Na pumpi cidam lohnate zong a cidam a bawl pha ding hong pai hi e. Halleluiah. Halleluiah. Na innkuan cidam lohnate zong a cidamsak ding a hong bawl pha ding a Jesu hong pai hi e. Amen. Na lawhcin theih lohnate, na daupai theih lohnate khempeuh zong a bawl pha ding a Jesu hong pai hi zen ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Hi thei kisa lo. A kikhak khempeuh nang deih bang zong piang thei pha lo. Nang i lunggulh bang zong piang thei kenteh. Oh, bang ci a le ci. Hi thei na ma bing, na kisakna khempeuh zong tuni in ah bawl pha ding, amate hong ding a Jesu hong pai hi ve. A bawl pha ding a hong pai hi zen ahi ve. Halleluiah. Tun Topa in telsiamsak ngiat ta hen. Tua ciang leitung lungdam Topa hong pai ci. Kumpi za ngah ding hi ci. Leitung nuamna Jesu mang hi. Ngaih citak a ngaihsa kai ve hi. Kumsim zong kisa mah ve aw. A bang hanga kumsim kisa napi in tu kum ciangin ah bang hangin ah ka lungsim hong khoih kha hi pha deuh a le ci kingaihsun kai ve. Tua pen bang hang hi ding na um ua? Kumsim in ah kisa. Hihte, hih la pen kisa napi in bang hang tua kum, bang hang nung kum, na bang hang kum sawn in ah bang hang ka lungsim hong khoih kha lo, bang hang kei tu kum ciang hong khoih kha ci kiphawk kai ve. Bang hang hi ding na um ua? Bang hang? Ka lungsim ka hon hang ahi ve. Amen. Amen. Ka lungsim ka hon hang a Topan hih late tawh kei hong hopih lel ahi ve. Topa kei tu lungdam bawl ken bang cih ding? Ken hih mawk beisak den kei ding maw? Kumsim a lungdam bawl bawl in ken mawk beisak den ding maw? Topa hong hopih o ci ka ki-ap ciang hih la hong bawl pha ding hong pai ka hi ka tanu. Nang zong bawl pha ding hong pai ka hi ci ahi ve. Amen. Tua ciangin aw Topa ka lungsim hoih lohna zong bawl pha o ci lel kai ve. Halleluiah. Halleluiah. I lungsimte zong hoih lo pi e. Siang mah i lel. Ahi bang bang a gen ding. Amen. Kuamah hoih om lo i lungsimte zong. Mi mai-ah a kineih tampi tak om. Mi mai-ah a kineih khemte pen a hoih zaw deuh hi bek e maw? A hoih zaw deuh a kimu hi. Kuamah, kuamah a hoih zaw kuamah om lo. I lungsim zong hazatna tawh zong kidim thei. Huaihamna tawh zong kidim thei. Mi enna tawh zong kidim thei ve mihingte pen maw? Tua pen mihing pianzia hi lel ei. Maw, mihing pianzia. Tua ciangah Topa ka lungsim hoih lohnate zong, ka lungsim man lohnate zong a bawl pha ding hong pai hi. Maw, Topa a masa penpen in ah, dena nuseuh no i a gen i lungsim. Topa ka lungsim bawl pha o ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. It ding a kilawm ding itsak o ci kai ve. Amen. Nang itte zong kei zong itsak o ci kai ve. Nang mudahte zong mudahsak o a ci lel kai ve. Ka lungsim hong nge maw? Tua ciangah tua ka lungsim ka hon tak ciang Pasian in ama kammal tawh hong hopih lel e. Amen. Ama late tawh hong hopih hi lel e. Tua leh bang hang? Nidang in ah bang hang hih zahta in ah kei feel lo napi, bang hang hih late bang zahta ka lungsim a feel ci, kei ka kihon hang hi maw? Halleluiah. Tuni in ah nang le kei zong, nang zong Topan hopih ding hi. Bang tukum lungdam bawl sungah Topa kei bang hopih ding na hi hiam ci ding hi hang. Tuni in ah kal masa, kal nihna, kal thumna hong pai ding hi. Tuni in ah hong kigen ding nangma kammalte, tuni in ah hong kisa ding na late tungtawn in kei bang hopih ding hiam? Kei a ding bang kisam pen ding hiam? Topa kei hong puahpha in. Amen. Kei hong puahpha in ci ding hi hang. Halleluiah. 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 Ute naute, i Pasian maw eite hong bawlpha, hong puahpha ding a hong pai hi ngiat cih pen a thak a tel le hang maw, dawn huai lua hi ven. Amen. Lungdam huai lua hi ven. Dawntak lua hi ven. Tua ciangah na kisak hoih, na kisak lohna khempeuh tuni in Jesu in a bawlpha dingah hong suak. A bawlpha dingah amah kumpi pen leitungah mihing bangin ah hong piangin ah tua hong bawlpha dingah hong pai hi cih pen tuni in ah gen phapha nuam hi. Tua ahih manin ah nang bang kibawlphasak nuam na hi hiam? Na innkuan sung kibawlphasak nuam na hi hiam? Na cidam lohnate kibawlphasak nuam na hi hiam? Amen. Amen. Tua hi kei leh na lungsim kibawlphasak nuam na hi hiam? Na nupa sung kibawlsak nuam, na u na nau sungah kipuahphasak nuam na hi hiam? Koi mun koi san ah nang kibawlphasak nuam na hi hiam? I Jesu hong bawlpha dingin hong pai hi. Nang le kei hong bawlpha ding pai hi. Hong puah toto ding a, tuni in ah i Jesu hong pai hi. Hong puah nuam lua, hong hoihsak nuam lua. Pasian mai-ah mihoih, Pasian mai-ah midik kihi zo het lo napi in, Pasian mai-ah midik, mihoih i tan theih nadingin ah hong puahpha, hong bawlpha dingin ah tuni in ah i Jesu hong paina na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei Topan hong puahpha ding a, hong bawlpha ding a, kum dang tawh kibang het lo in ah hih lungdam bawl, 2025 lungdam bawl sungah Topan hong bawlphat ding bang deih na hi hiam? Tuni in ah kipuahpha in ah kidawhkhol in. Hong pai lai ding hunte i siate in zong hun hong zang lai ding hi. I siate en kha kei in, a mite en kha kei in, i Jesu en ngiat in, tua hi leh maw, Topan nang a ding na sem ding hi. Mite a dingin ah kisam kei ta pia leh nang a ding na kipuahphat nading khat hong om ding hi. Nang a ding na kikhelna khat teitei zong piang ding hi. Tua pen nang tungah mu ti hi. Tua kikhel lecin kua hampha hiam? Nang hampha pen hi teh. Kei hampha pen. Midangte hi lo hi. Hampha pen kei, a hampha pen nang hi ziau. Amen. Amen. Tua hi ve. Mi a ding hi masa lo, ei a ding. Hamphatna pen ei a ding a ding. Tua a ding, tua a ding ci lo ding. Topa, tu kum 2025 nong suahkha ka dawnna sungah kei bang hamphatna la ding? Ka siate tungtawnin ah Topa, kei bang hamphatna la ding? Tuni nong kisa ding late tungtawnin ah kei bang hamphatna la ding ka hi hiam? Topa aw, ka lungsimte kong hon in. Kei a dingin ah a kisam penpen mah zong theisak in ci ding. I kisap penpen mah zong. Amen. Amen. I kisap penpen zong kisam. Tua ciangah, tua tang na cih tak ciangin ah Topan i mite, siate, la makaite, worship-te hong zang ding a, Topan nang a ding a kisam penpen Topan hong puak ding a, hong pia ding a, tua in kua hampha? Nang hampha, kei hampha. I nuntak sung tawntung i zat theih ding hamphatna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah hih lungdam bawl sungah i hun mawk beisak lo ding hi a, Topa kiangah ki-ap ngiat ding hi a. Topa, a bawlpha ding hong paipa, tunin kei hong bawlpha in. Ka pumpi damlohna khempeuh damna dingin hong bawlpha in. Amen. Ka lungsim damlohna khempeuh lungsim damna tawh hong bawlpha in. Amen. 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 Ka mavan theih lohna khempeuhte mavan daupai theihna tawh hong bawlpha in. Amen. Ka ma a kikhak khempeuhte, Topa aw, mavanna, lawhcinnate tawh hong bawlpha in, hong puahpha in. Ka innkuan uh hong puahpha in. Ka mimal hong puahpha in. Ka pawlpi hong puahpha in. Amen. Amen. Ka nupa kikal hong puahpha in. Ka tate tawh ka kizopna hong bawlpha in, Topa, ci-in ah tuni in 2025 sungah, lungdam bawl sungah Topa tung ki-ap ngiat ding hi hang. Topa in hong puahpha ding hi. Topa in hong bawlpha ding hi. Na khat teitei na kihon leh Topa in hong sem ding hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen om hi ven. Maw, i Pasian pen om hi ven. I Pasian pen nungta takpi hi ven. Ei pen a hing Pasian, a nungta Pasian a biate ci. Ei i kidawh nak leh i Pasian nungta ahih ciangin, ai na, i Pasian nungta ahih ciangin aman hong sem hi mawk ahi ve. Tua ciang Topa, kei hong puahpha in. Kei hong bawlpha in. Topa aw, ka lungsimte hong bawlpha in, ci ngiat ding hi a. Ki-ap ngiat ding hi a. Na hun mawk beisak kha ken. Biakinn tektek ah zong kul tuan lo hi. Na lup ciang na ki-ap in. Na zingthawh ciang na ki-ap in. Na nasepna na ki-ap in. Topa in hopih ding hi. Topa in ah late tawh zong hopih thei lua hi. Amen. Topa in hopih thei lua. Topa in hopih taktak ciang maw a lamdang dan. Na heh. Khat hong gen lai ning ei, khat vei zong tetti pang ngei khin ing, khat hong gen ning ei. Nidangin ka gen, a man banga ka gen hi lel ei. Khat veivei ciang, a man banga ka gen ciang khat veivei ciang kilawm kei ve, nong cik hi ei phial zong. Nidangin ah, ni ka lungsim nat mahmahna nam nih om si ve. Tua pen maisak ding ka lungsim ah, maisak ding ka lungsim ah om e. Maisak nuam mahmah kai ve. Kei maw? Mihingte kiheh thei. Ciang maisak nuam lua. Tua ka maisak nop luat pen ka lungsim ah bang ci kem? Topa, ken maisak nuam lua ci e. Kei pen maisak nuam e, tuate pen. Ka lungsim na, ei a maisak nuam, ei a, ka maisak nop hanga, ka maisak nop zinzin hang maisak thei lo e ken. Tua dan khong kipau ahi kei leh, tua dan khong hong hi kiau leh pen, ka lungsim pen bang ci ding a, vut valval in na sa valval ve. Ai hang ken maisak nuam e. Maisak nuam in ah, ai hang maisak thei lo. Ai hang maisak nuam lo maw ci leng ahi lo. Ai hang maisak thei lo e kei. Amaute maisak thei lo. Tua leh a bang hang kei bang hang maisak thei lo ci e, kei leh kei hong kidong e maw. Maisak thei vet lo, na sa e ka sungah. Tua ciang, khi tua dan lampian, ka na, ka sak lampian ci nai ni ei maw. Ka maisak lo, lo nam pang pai lo. Ka hih, ka sung vut vilvel liang a, ka ci ka sa zen liang a na sa e. Tua bang hang ken maisak zong lo. Maw, ai hang ken maisak nuam e, kei lungsim a bel. Hihte khong bang hang ngaihsun sun kha leh, ka ci den kei a ka sung a maw. Bang hang kei bang khong ngaihsun kha leh. Kei mahmah kei zong Pasian in hih zah a hong it a. Bang hang kei hih bang a, amau ngaihsun ngeungau kha leh bang hang ken na sa ci e. Tua leh, maisak nuam mahmah, ka ki-ap kai ve. Pa Kap Mung bang phawk zezen ing. Ama maisakna hong gen bang phawk zezen kai ve. Maisakna ci khong baih et lo ka cihna maw. In, tua leh ka sungah, bang a maisak nuam napi in ah maisak zo lo e. Tua leh Nipi ni khat, dena ka gen bang mah i ki-apna khong a thupi dan ci zong a gen nuam kawm ing e. Nipi ni khat inn pan zong thu ngen e. Inn pan zong thu ngen pai. Hih biakinn ka tun ciang zong thu ngen e maw, thu ngen. In ah, Topa, kei hih bang a biakinn pai in ciah den kei cih pen maw. Ka hun zong pah mah i sang ci lel e, ka lungsim ah. Ka hun zong pah mah bangmah telmel la om lo. Tua i ciang a thu i nget ciang, i pai lam le i ciah lam khong kibang lo ding i cih khong pen kibangsak ngiat lo ding. Neu cik khat teitei zong ciah ding a ci ngeu ta kai ve. Bang hang pah mah i lua i hun. Tua ciangah thu ngen, Topa kei tuni maw, hong kigen thute ahi zong, a kisa ding thute ahi zong kei hong hopih o ci e. Kei hong hopih o, hi theisa vet keng. Ka van zong giksa ing. Topa aw, ka van zong giksa ing, hi theisa vet keng ei ci ki-ap kai ve. Tua ka ki-ap ni mah inah, tua mang ka mangngilh thei lo hi a, hiah Pa Mang San in worship hong makaih e. Hong makaih inah, tua leh lamdang ka sak mahmah tua worship sungah kisai vet lo a, tua mawhmaisakna ngah zen dih ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Mi mawhna maisak zawhna. Tua hi ciangah maw khat veivei ciang kisai vet lo tawh kibang napi in lamdang ei Pasian nasepna i cih khawng. Tetti hong pang kawm hi neng. Tua lasakna sung bang mawhmaina om a kici ve. Ahi hang maw, tua lasakna sungah, tua ka man ciangah, tua thu ka maisak zawh lote pen a mangngilh nong sak uh leh maw, a mangngilh hi lo. Kithei mah, ahi hang ka sungah bang om, bang hang kei hih bang lel dih tawh kei heh. Hi ziau lel ai ve. Tua pen koi teng pan hong pai, Kha Siangtho pan hong ompihna pan a pai. Bang hang kei hihte khawng, bang hang kei heh lel dih. Nak thupi lo lua hi ven, ci theihna Topa nong pia hi. Amen. Amen. Tua ci i ki-apna, i kihonna khawng a thupit dan. Tua ciangah tunin zong ken note kong gen nop bang hiam cih leh, hih lungdam bawl sung nang na kihon kul e. Tua hi kei leh kum sima na dawn bang a nang dawn kha ding hi. Kum sima a hun bei sak den ding. En ahi kei leh, inn lam bang leh sa khawng i nek ding khawng kilawm i ci tua dan ding kingaihsun ding. Pawi dan khawng a kingaihsun lel ding hi. Ahi zongin ah, tu kum a dingin nang bang maw, nang bang khensat. Na sung, na lungsim sungah nang bang khensat maw. Topa aw, kei tu kum a dingin ah, hih lungdam bawlna suah pawi sungah Topa kei bang hong hopih ding na hi hiam? Maw, Topa kei bang hong hopih ding na hi hiam? Topa kei hong puahpha in, kei hong bawlpha in, ci na kidawh leh Topa na lunggulhna le nangma mahmah na kisapna Topa in bawlpha ding mawk ahi ve. Amen. Tua hi mawk ahi ve. Pasian zia i cih pen tua dan na na pai. Tua worship sung khawngah, worship khawng khat vei ciang Pasian phat nai lo bang mawhmaina tawh kisai ahi a i cih leh, tua sung mah ah Topa na, Kha Siangtho in na a sem na na hi maw. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i tate ahi zong, i pasal ahi zong, tuni in ah na innkuan bangkua sung ahi zong, na nasepna ahi zong, tuate khempeuh Topa ap in. Maw, Topa ap in. Hih Herod kumpipa in ah a ci a sa tawh do kha a, hang do zo lo hi. Khat veivei te ngit lo khawng kitung nun kei a, i kido kei le pen ei a ngim hi lel. Pasian ompihte kido zo ngei lo hi. Amen. Amen. Pasian in thupha a piakte kido zo ngei lo hi. Amen. Pasian vangliatna in kuamah in do zo ngei lo hi. A lamdang dan. A lamdang dan. Tua hi ciangah nang kuamah in hong zawhzawh loh nading, huih hoih lo, nguah hoih lo te in hong zawhzawh loh nading, Pasian kammal tawh i kidim a kul hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek hi ven. Tua bek hi ven, ute naute. Na tate sangkahna zong maw, minam tam lua, ei lungsim bang min pua ngai lo hi ei. Lamdang mahmah mi lungsimte tel leng maw. Lamdang mah, tua pen za a lang khawng i tel bek hi lai. Tua hi ciangah nang bangci kidal theih ding? Nang bangci kidal theih ding? Na tate Jesu sisan tawh tuam ding. Pasian kammal tawh kidal ding. Jesu sisan tawh tuam, kituam ding. Jesu min tawh thupha kipia ding. Huih hoih lo, nguah hoih khempeuh na omna munmun panin ah Jesu min tawh hemkhia ding, hen ding. Tua bek tawh nang dal zo ding. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian pen vang nei. I biak Pasian pen nungta. Tua hi ciang khangnote zong tuni na nisim nuntakna siat theih nading tampi om ding hi. Tuate na ci na sa tawh do zo lo kha ding hi teh. Tuni na leitung ngaihsutna tawh na ut luat tampi tak om inteh. Ahi zong na ci na sa tawh do zo lo ding. Ang bang tawh do ding na hi? Pasian kammal tawh, Pasian itna tawh, Pasian zahtakna tawh bek do zo ding teh. Halleluiah. Halleluiah. Topan telsiamsak ngiat ta hen. Tunin Pasian zia i cih khawngte lamdang hi. Pasian zia i cih khawngte maw, ute naute, a lungsimte kihongin a kiniamkhiat tungah Topan na a sem hi le, a pilte tungah zong sem a, a haute tungah zong sem a, a zawngte tungah zong sem a, Topa kei bangmah hi keng, bangmah thei keng a cite tungah zong Pasian in na sem hi e. Pasian nasep ziate pen kiciangtan thei lo hi. Tua lamet bei in a om na om uh le zong na lametna thak Topan tunin hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lamet bei kisa, kei bang hi kisa ka hiam aw? Kei bangmah bang hang hih bang a tuah kial kisa ka hiam? Bang hang ka la dawhcing thei lo? Bang hang daupai thei lo kisa? Bang hangin a kei hih bangin a om ka hi hiam? A cite tungah zong tuni in a lamet beite tungah zong i Topa Jesu lametna thak om lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu in seplah nei lo hi. Halleluiah. Tua in nang zong hong it a, tua in zong Emmanuel Pasian hi-in, na haksat hun, na gentheih hun, na nopsak hun ah na kiangah om tawntung Emmanuel Pasian hi. Halleluiah. Eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian. Tuni-in tua Pasian pen eite tawh tuni dong ciang ei kiang pan taikhia het lo hi. Tuni nang tawh omkhawm ngiat hi cih zong tel lecin na lung na kha muang ding hi. Halleluiah. Khangnote, a lamdang takin Topan hopih ngiat ta hen. Siattheihna sungah om hi hang ei. Maw, leitungah siattheihna sungah om hi hang ei. Puktheihna sungah om hi hang ei. Nguitheih kamtheih kidiahna sungah om hi. Na ci na sa tawh na do kekai na haksa kha mah inteh. Ahi zongin ah Pasian itna le Pasian hehpihna lungngai in ah tua tawh do in. Amen. Topan hong gualzawhpih ding hi. I Pasian nasepziate lamdang lua hi. Tuni kei tungah sem thei kei inteh ci ken. Topan maw, dena bang hiam, Jacob pen Israel a laih mah bangin Topan zong nang pen mizawng penpen, na mihau penpen hong laih thei Pasian hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua Pasian pen ei Pasian hi zen ahi ve. A lamdang dan. Tua Pasian pen nang a bia kha hi zen ahi ve. Tua Pasian pen nang a thei kha hi zen ahi ve. Na hamphat lam kitel lehang, i hamphat lam kitel lehang, tuni in ah lamdang i kisak dan ding. A bang hang kei lellel, a bang hang kei lellel hong phawk hang, a bang kei tangtel bang lel ci maw? Bang hang kei hong phawk hang, tua zahta a vanglian Pasian kei hong phawk hang, lamdang mah si maw Topa, lungdam tak i ngei maw ci-in ah Jesu suahnate lungdam taka i dawn loh ding uh a dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungdamna thupha pen tuni in ah mimal tung le innkuan bangkua sung tung ngiat ta hen. Tua lungdamna in tawmvei bek hi lo, tawntung lungdamna hi ta hen. Amen. Amen. Topa in na hong sem ngiat ding hi. I pawlpi zong Topa in a lamdang takin ah hong khan toto bek tham loin, tuni in nang mahmah mimal zong Topa in hih sangin ah a sang zaw dinmun hong koih nuam ngiat hi. Amen. Amen. Hih sang, hih na sum neihna sang a tamzaw hong khan nuam i Pasian hi. Tua na cidamna sangin zong Topa in ah, tuni a sangin zong Topa a tha zaw, a dam zaw ding Topa in hong musak nuam lai hi. Amen. Topa hoihna, Topa hih theihna kiciangtan peuhmah lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa ap ding hi hang. I tate mailam zong Topa ap ding hi. Na ci na sa tawh do kenkan in ah, na tate paikhial inteh, hikhial inteh ci i kep hun ding om mah. Ahi zong tua na kep tentan le maw, nang ci le sa ngaihsutna tawh i kep tentan le maw, khat veivei ciang Herod kumpipa bang ama ci le sa hih theihna tawh hih kenkan pen kihih zo lo. Na hih zawh tan om mah inteh, zong hih zo tawntung lo ding. Topa ap in. Amen. Amen. Topa ap in, Topa sem ding hi. Topa in hilh ding hi. Khat veivei ciang ei nu le pate bang khat veivei teh i tate tawh i lunghimawh lua. I tate bang a ci kha tam, kua peuh in bang a ci kha tam, bang a ci ta a paikhial kha tam ci lunghimawh den. Lunghimawh lo ding hi lo, kilunghimawh mah tua pen a man hi. Ahi zong tua na lunghimawhna pen Topa ap in. Amen. Na hih lunghimawhna tawh om cip kenla, na lunghimawhna zah Topa tawh kiho in. Halleluiah. Halleluiah. Kal i tua ci, tua ci, a sang vai ding tua ci, tua ci i cih sa, tua i phunphun kikal tua tawh Pasian tawh kiho leng Topa in a hun ciang na a sem ding hi mawk hi. Amen. Amen. Ngen ngei khin i ngei nidangin khatvei ka tate sang a kah ding ciangin a siamah nu bang a ci tam maw? Ahih kei leh a siate in hong itsak tam maw? Ahih kei leh a siate in hong deidansak tam maw? Ci kha thei hi ngei. Tun bang ci lai ka hiam ciang, a ngah bangbang tua dong ci nawn lo. Aw, ka tate sang a kah nading khempeuh Jesu min a thupha ka pia. A lawm a ngualte zong thupha pia ngiat ding, a siamahte zong thupha pia ngiat ding ei ci. Tua thupha pia i ciangah ei a ding thupha suak hi lai. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi maw Pasian zia cih pen lamdang hi. Ei pen hih ci kenkan, han khat veivei ciang hih ci gega, hih ci geugau thei ve. Khat veivei ciang hum cip nuam lai, khat veivei ciang kang tentan nuam lai. Ahi na, zi in zong pasal kang tentan thei, pasal in zong zite kang te, tate hum cip nuam, kang tentan thei ve. I mihing zia ve tua pen. Tunin tua i kan tentante pen maw, tuate pen kang tentan, i it man zong hi, deihsak man zong hi. Tua i kan tentan sung Pasian tawh kiho Topa na sem ding. Halleluiah. Halleluiah. Lunghimawh kha mah ni. Lunghimawh in ah, gim thei kha mah ni. Buai thei kha mah ni. Buai lo ding hi keng. Tuate khempeuh na lunghimawhna tawh beisak ken a, na lunghimawhna zahzah, na deihsak zahna zahzah Topa tawh kiho in ah, Topa ap in, Topa in sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lungdamna zong Topa Jesu pen eite hong gumkhia ding hong suak hi mawk hi ven. Eite hong honkhia ding hong suak hi mawk. A tua teng khempeuh mah zong hong gumkhia ding hong suak hi mawk hi ven. Amen. Tuate su i tel theih ding thupi e. Maw, tawntung Sih nading pan tawntung nuntak nading bek hong hi lo a, leitung i nuntakna sung mahmah zong hong ngumkhia ding a hong suak e. Halleluiah. Tua tawh sang thei in hi leng Topa in ei a ding hong koihsaksa vive na na hi mawk e ve. Tua hi cianga tuni i nuntakna sungah, tuni i kalsuan nading sungah, tukum December 2025 hun sungah, tuni in December hun sungah Topa in hong puahpha nuam hi. Hong puahpha dingin ah Jesu hong pai hi. Nang bang mun kipuahphasak nuam na hi hiam? Bawlpha dingin ah hong pai hi i Jesu. Nang le kei hong bawlpha ding hong, a hoih lo khempeuh hong bawlpha ding hong pai hi. Hoih lo na kici khempeuh, a kilawm lo khempeuh bawlpha dingin Jesu hong suak hi. Tuni in ah nang le kei na innkuan bangkua sungah bang bawlphasak nuam na hi hiam ci-in ah lungngai in na bawlphasak nop ken Topa mai-ah lui inla ki-ap in. Topa in hong sem ding hi. Topa in hong sem ding hi. I Pasian hong sem takpi ding hi. I Pasian nungta hi. Ngamtak mah sep theihna kiciangtan lo hi ci-in ah tuni in ah a kigen phapha hi ni. I tan ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hun apna nei ni. Tawpna thungetna nei ni. Lungdam ung ei Topa Pasian, na hehpihna hangin ah tuni tuhun laitak mah zong Topa nangmah ompihna hangin ah Topa hih lai munah hunte nuamtakin ah zang thei-in, hunte nuamtakin ah Topa Pasian ka zat theihna uh in Topa nangmah hang hi ci-in na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. 2025 sungah Topa Pasian, nangmah nong suahkhahte sungah Topa Pasian omin Topa dawn dingin ka om laitakun na tate tawh hong omkhawm ngiat inla, Topa Pasian aw, nangmah na tate sungah mun hong la inla, Topa nangmah nong suahna in kote hong ngumkhia ding. Topa Pasian, nangmah hong suahna in kote hong bawlpha ding. Topa nangmah nong suahna in Topa Pasian kote hong puahpha ding na hihnate, kote hong ngumkhia ding na hihnate tunin a thakin nong phawksak manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa Pasian, hih hun sung khempeuh ah nangmah na hong sem ngiat inla, nangman mun hong la ngiat inla, ka nupa kikal uh Topa Pasian aw, ka innkuan sung uh, ka pawlpi sung uh, ka mimal sungah nangman hong suak ngiat inla, nangmah hong bawlpha ding na hihnate tunin kilui thei a, Topa Pasian, a hoih lo khempeuhte hong bawlpha, a hoih tawh Topa hong laihsak nuam ka Pasian na hihnate hong telsak na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni sun tawntung nong kem a, tuni tak hun khempeuh ah zong nong gualzawhpih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Ka neih lai uh Topa Pasian, ka neih lai uh hunte khempeuh zing ciang hi taleh, Topa Pasian, Sunday school te a kipan Topa hunpite ahi zongin ah, Topa Pasian, EM hunte ahi zongin nangman hong kithuahpih in. Topa, ka bangkim uh ah nangman hong hopih tawntung in. Topa, nangman na hong sem in, nangman mun hong la in. Topa, na Kha Siangtho kote sungah mun hong la inla, na hong sem ngiat inla, Topa Pasian hong hopih kim ciat ta in. Ka hunte uh mawk beisak het loin nangma hopihna tawh Topa Pasian a om kim ciat ding mimal khat kim ciat thupha hong pia in. Kum lui sungah Topa Pasian nangma hopihnate nong ngahsak mah bangin kum thak sungah zong nangma hopihna mah tawh Topa a thuk zaw a zai zaw in Topa nangman na hong sem lai ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, hih ciang tonpih Pasian hi ci ei. Ni khat zawh ni khat hong hopih Pasian, ni khat zawh ni khat a thuk zaw a zai zaw in hong theisak Pasian, ni khat zawh ni khat Topa Pasian hong bawlpha toto ka Pasian tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Nong gualzawhpih hunte hangin na tungah lungdam ko in Nazareth khuami Jesu min tawh thu ngen ung sang Topa aw. Amen.